الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بدأنا بالأصل الأول من الأصول الثلاثة من أسئلة القبر. Alustasime esimeste põhiliste alustega, kolmest põhialusest, mis puudutavad küsimusi hauas. الأصل الأول من ربك؟ Esimene põhialus on siis, kes on sinu issand. فإذا سألك سائل وقال من ربك بماذا تجيب؟ Kui keegi küsib sinult, kes on sinu issand, siis تقول kuidas sa ربي vastad? الله Ütled, minu issand on Allah. الذي رباني. ما معنى رباني؟ See, kes Rabbani ütleme. نعم، ما معنى الرب؟ Mis on selle sõna tähendus nagu issand? Araabia keeles rabb. الرب هو الذي خلق ورزق، خلق الخلق ورزقهم. Issand on siis see, kes lõi ja andis ka elatist. هذه تربية لما يقوم به البدن. نعم. Et see on nagu kasvatamine. الجسد. نعم. الثاني التربية لما يقوم به الروح. Et ühelt poolt on kehaline kasvatamine, siis teine on kasvatamine nagu hinge kasvatamine, hinge eest hoolitsemine. الله سبحانه وتعالى خلق الخلق وأمدهم بالنعم بالرزق، ومع هذا أراد منهم أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، فأنزل الكتب وأرسل الرسل. هذه تربية لماذا؟ للروح. نعم. Et see hinge eest hoolitsemine, see tähendab, et Jumal lõi inimese, andis talle elatise ja tahtis, et inimesed teda kummardaksid, teeniksid ja seetõttu saadetigi raamatud ja prohvetid. نعم. رباني ورب جميع العالمين بنعم وهو معبودي. إذا كان هو الذي خلق لابد أن يكون هو الذي يعبد. نعم. Et kui tema oli see, kes lõi, siis on ka loogiline, et tema on see, keda teenitakse ja kummardatakse. أيضا أخذنا أنواع الدعاء. Samuti rääkisime erinevate duaade. وقلنا نقسم إلى قسمين. Et see jaguneb kaheks liigiks. وأقسام الخوف 3 أقسام. Samuti hirmu või kartmise liigid. وأقسام الذبح 3 أقسام. Ja 3 ohverdamise liiki. نعم. الناس الآن اعتقدوا في الأسباب، انقسموا في الاعتقاد في الأسباب إلى 3 أقسام. Ja inimesed on liginenud siis asjade põhjuste suhtes kolme gruppi, kuidas nad usuvad asjade põhjuste suhtes. الآن الله سبحانه وتعالى جعل لنا أسباب شرعية وأسباب حسية. نعم. Jumal on loonud siis ühelt poolt seaduslikud põhjused ja teiselt poolt حسية. نعم، محسوسة ملموسة، يعني ندركها بالحواس الخمس، إما بالمشاهدة أو بالسماع. نعم. Et tajutavad põhjused. نعم. الآن مثلا هذا الشيخ لديه ألم في بطنه. Näiteks keegi, kellelgi on kõhus on valu. فماذا يصنع حتى يذهب عنه هذا المرض؟ Et mida ta teeb, et see valu läheks ära? يأخذ بالأسباب. Et ta otsib neid põhjuseid. يعتقد أن الله سبحانه وتعالى هو الذي يعافيه. Ta usub, et Jumal on see, kes ravib. فماذا يصنع؟ Ja mida ta teeb? يدعو. Palub Jumalat. يقرأ على بطنه الفاتحة مثلا. Loeb Al-Fatiha suurat näiteks. إذن هذا سبب محسوس أو سبب شرعي. هذا السبب شرعي، الدعاء والرقية الشرعية. Kas on siis see seadusega või islami seadusega seotud põhjus või tajutav põhjus, see on siis loomulikult islami seadusega seotud põhjus. أو يذهب مثلا إلى الصيدلية ويشتري دواء ويقول يشرب، يقول بسم الله ويشرب ويدعو الله سبحانه يجعل في هذا الدواء شفاء. هذا سبب محسوس ملموس. نعم. Või läheb näiteks apteeki, ostab sealt rohtu, võtab seda rohtu ja enne seda ütleb bismillah Jumala nimel ja see on üks tajutav põhjus. نعم. فهذا إذا اعتقد وجعل ما جعل الله سبحانه وتعالى سببا هذا الفعل صحيح. نعم. Kui inimene usub siis, et see on õige põhjus ja ta usub nendesse põhjustesse, mis Jumal on teinud põhjusteks, siis see on õige käitumine. والأسباب قلنا قسمين، شرعية مثل الرقية الشرعية أو الدعاء، وحسية مثل الدواء. Ütlesime, et need põhjused on siis 2 sorti. Üks on, mis on islami seadusega seotud põhjused, näiteks Koraani lugemine haiguse puhul, ja teiselt poolt on siis tajutavad põhjused. القسم الثاني من الناس يعتقد ويجعل ما لم يجعل الله سبحانه وتعالى سبب هذا الشرك أصغر. Teine grupp inimesi on, kes teevad mingile asjale, usuvad mingile asja puhul põhjuseks sellise põhjuse, mida Jumal ei ole teinud põhjuseks ja see on väiksemat sorti širk.
يعني بعض الناس يجعل على البيت أو على السيارة رأس الثور أو الحوت مثلا السمك. نعم. et mõni näiteks paneb oma auto peale mingisuguse härja või mingisuguse kala kuju أو يضع عين või mingi أو silmaikooni نعل قديمة või mingisuguse vana أو jalanõu هذا إطارات السيارات või mingi vana ratta أو كف või käe أو يضع بعض الأشياء من البحر või mingisugused asjad merest أو بعض الخرق والملابس või mingisugused riidetükid أو يكتب بعض الكتابات. või kirjutab näiteks midagi selle peale. لماذا تضع هذه الأشياء على السيارة أو على البيت؟ et miks ta näiteks, miks inimene paneb need asjad kas näiteks siis auto peale või maja peale, maja külge? يقول لأن هذه أسباب لدفع العين. ütleb, et see kaitseb nagu sellise kurja silma eest. نقول ما جعلها الله سبحانه وتعالى هذه أسبابا. ja siis me ütleme, et Jumal ei ole seda teinud asjade põhjuseks ja siis see on väiksemat sorti širk. أصغر. وإذا اعتقد أن هي هذه الأشياء هي التي تدفع الجن والشياطين والعين هذا هو الشرك الأكبر. ja kui see inimene usub, et need asjad tõesti hoiavad eemal siis kurja silma või šeitaani, et siis see on juba suurem širk. النبي صلى الله عليه وسلم كان لديه أولاد ولديه بيت ولديه دواب ما صنع هذه الأشياء وما وضع هذه الأشياء. ka prohvetil sallallahu alaihi wasallam olid näiteks, tal olid lapsed, tal oli maja, tal oli kaamel või ratsaloom, millega ta sõitis ja ta teinud neid asju. نعم. لماذا نضع هذه الأشياء؟ et miks meie siis paneme oma majade peale sellised asjad? من الذي يحفظ لنا أولادنا وبيوتنا؟ et mis on see tegelikult, mis meie kodusid ja lapsi kaitseb? الله سبحانه وتعالى إذا نتوكل عليه. kõige kõrgem Jumal muidugi, tema peale peame me lootma. وهذه الأشياء لا تنفع ولا تضر وليست بأسباب. ja sellised asjad ei tee head, ei tee halba. نصنع فقط الأسباب الحسية والشرعية. ja me ainult kasutame siis islami seaduslikke põhjusi ja tajutavaid põhjuseid. والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.